Ici, bah, l'eau il reste en permanence. Là, il y a de l'eau qui stagne. Là, je suis certain qu'il y a une contre-pointe quelque part. Regardez, comme les sandales bougent. Là, l'eau il part dans l'évacuation qui est un peu plus haut là. Et bon, on voit de l'eau qui coule. Et ici, bah, il y a de l'eau qui stagne, malheureusement. Là, j'ai arrosé tous les bacs à fleurs. Regardez comment ça coule là.